Sten . Andri . Kas sa oled juba proovinud Tony Hawk 1+2 = 3 demot ? Ma olen seda proovinud ja sellega on kusjuures hea lugu, mida ma tegelikult podcastis ei maininud, on see, et ma tegin pre-orderi, aga kuna ma läksin sellele pre-orderile läbi selle Xboxi dashboardi, kus on nagu see reklaam osa, siis ilmselgelt reklaam viis mind Deluxe Editioni lehele, mille ma kohe nagu sellise rõõmse meelega ära ostsin. See tähendab, et maksin rohkem selle eest, kui ma oleks võinud. Ja sinu soovituste või tähendab sinu käitumiste peale kossin mina omale Deluxe versiooni. Vot, see on hea ost. Aga see eeltellimine siis annab juurtepääsu mängu demole, mis siis tegelikuses lubab siis Tony Hawk Pro Skater 2 esimest levelit mängida. Kas ma mäletan õigesti, et see oli Tony Hawk Pro Skater 2? Oli see 2 või? Minu mõelest oli 2, sest tegelikult ühte ma ei olegi väga mänginud. Me ei ole nagu vist 2 nii palju mänginud. Mõtleme. Oota, see on täitsa kiire, võimalik. Kiire googeldamise koht. Jaa, jaa. Klubistame The warehouse is the first level of Tony Hawk's Pro Skater. Nii, kumb siis õige on? No, mina ütleks, et esimene. Okei, see on siis see koht, mille me jätame video vaatajatele kommenteerimiseks. Aga, mis oli tegelikult minul hästi suureks üllatuseks, oli asjaolu, et see ei ole ju esimene remake nendest mängudest, vaid esimene tuli aasta 2012 või 2013. Ja see oli Tony Hawk's Pro Skater HD ja selle looja oli sama stuudio minu mõelest, kes tegi need plastmass roladega mängud, need Ride ja Shred. Ja seal oli seda väga ka tunda, sellepärast, et see remake oli ju kohutav, aga nüüd millegi pärast on remake suudetud väga hästi teha, vähemalt demo järgi. Tuleb, teeb natukene parem stuudio ja juba nagu on asja. Mulle meeldib selle demo puhul see, et see näitab väga konkreetselt selle tõetruu tunnetus ära, sest tegelikult see demo on väga mõnus mängida. Lased 2 minutit lihtsalt niisama puhast rulatamist. Olles nüüd ise vahepeal mänginud Skater XL-i, mis on siis nii-öelda skateri või skeidi seeria nii-öelda siis siuke spirituaalne järg enne kui Skate 4 välja kuulutati, siis see mulle nagu meeldib selle siuke meelelahutuslik aspekt, mida nendes kaasaegsetes rulamängudes enam väga naljalt ei näe. No see tulebki see, et nad nagu kuidagi võtavad iga tõsiselt ennast, aga miks nagu minu mõelest Tony Hawk Pro Skater seeriana niivõrd legendaarseks kujunes oligi selle pärast, et ei võta tõsiselt ennast. Eks siis see, kui sa teed nagu rämbis mingisuguse Melon 540, tuled sealt maandud alla manuaali, teed sinna veel mingi klipi, hüppad sealt slaidi, ja siis teed mingisugused kombod, mis koosnevad nagu mingisuguses 20 erinevast trikist. Reaalsus me ei näe siukest asja mitte kunagi. Ja see ongi väga hea. See ongi see, mis tegelikult nagu Tony Hawk'i seeria minu mõelest nagu tegi niivõrd lahedaks. Jaa, sellega sa vaid nõustada. Minu mõelest ka nagu need muud mängud on toredad, aga tahaks nagu veits lõbusamalt. Täpselt. Aga nüüd konkreetse demo juurde tulles, siis minu näpud on küll tunduvalt aeglasemaks jäänud, kui nad kunagi olid. Ma avastasin, et mul on nagu mingi teatud lihasmäel on, sellepärast ma väiksen ikka mängisin päris palju Tony Hawk'i mänge, eriti eelkõige just 3. Aga minu probleem seisnes selles, et ma tegin selle Deluxe Editioni pre-orderi Xboxi peale. Ja nagu Xboxi puldi nupud ei ole nii tuttavad, kui oleksid PlayStationi omad. Kui hästi see mäng, mida Xboxi peal jooksis? Ma ütleks, et suhteliselt hästi. Tavaliselt siis, kui sa paned nagu selle leveli tööle, siis seal alguses võibolla on mingi kerge drop ja siis muu juba jookseb sujuvalt. Ma arvuti peal tegin päris palju analüüse sellele just isenda jaoks. Ehk siis, et kui hästi see näiteks RTX 2060 peal jookseb ja just see samas alguse frame drop oli arvuti peal ka ikka päris korralik, aga mõninga aja möödudes mul ikkagi seda õnnestusta siuke 120 kaadrit sekundis jooksma saada, mis tegelikult nagu siukse mängu peal mäletades, et PlayStation 1 ju suutis jooksutada välja 30 kaadrit sekundis. Väidetavalt. Väidetavalt.
siis arvuti peal ikka seda infot ja kõike on nii palju rohkem ja tegelikult see esimene level, ta on nagu täpselt see sama, mida me mäletame, aga ta lihtsalt kogu see sügavus ja see detailsus ja RTX tugi ja see mäng elas. See näeb ikka jõhkalt hea välja see uus versioon. Ja, ja. Ja siis kogu see tunnetuse mõttes ikkagi, et see on nagu mingisugused möödapanekud, on, kuigi noh, ma ise ei mäleta, millal ma viimati seda PlayStation 1 versiooni mängisin, aga nii palju, kui ma lugesin Eesti inimeste arvamus, siis seal kuidagi on toodud välja, et ikkagist ei ole päris see, mis ta PlayStation 1 peal oli. No samas ta väga, väga raske on ju teha nii, et ta olekski, ma arvan, et see ei ole isegi mõistlik tänapäevases võtmisena. Jah, ja, sest see aeg on nii palju edasi läinud. Mm-hmm. Hästi palju no, muidugi hinnatakse ka seda võibolla natuke liiga nostalgilises võtmes, et mõtled, et oh, jah, kunagi oli ikka parem, aga samas alati ei ole niimoodi need asjad. Aga kuidas sa ise praegu tunned, et kas see remake mõjutab ainult seda nostalgia faktorit või ta võib ka näiteks kaasaeg selle noorele mängijale peale minna, kes muidu on harjunud ala Fortnite ja selliste mängudega? Jah, ma arvan küll, et see võib väga hästi peale minna, sellepärast, et siin on ju võimalik ka igasugused muutujad peale panna. Sa võtad selle maha, et sul on vaja tasakaalu säilitada ja siuksed värgid ja siis põhimõtteliselt sul on juba siuke tunduvalt kergem ja lõbusam versioon olemas, kus nagu igaüks võib nautida seda hullust, mis ekraanile jõuab. Minu mõelest sellest nagu mängitavusest olulisem küsimus on pulakultuuri enda kohta. No ma arvan, et see Tony Hawk'i seeria on piisavalt selline goofy, et või noh, nagu selline lustakas on alati olnud tegelikult, et meelitada enda juurde inimesi, kes varem pole nagu rulakultuuriga kokku puutunud. Et see just täpselt nagu me varasemalt rääkisime, et ta ei ole nii tõsi nagu tõsine nagu Skate ja Sessions ja Skater XL ja mis iganes veel on. See tõenäoliselt on lause, mis siukseid tõsisemaid rulatajad ehk vihale ajab, aga ma arvan, et Tony Hawk'i ja Fortnite'i vahele teatud elementis saab võrdusmärgi tõmmata küll. Sa müüsid just selle maha mulle praegu. Kui ma nüüd hakkan heietama natukene, siis minu jaoks Tony Hawk 90. lõpus oli just see mäng, kui tiigrihüpet veel ei olnud tehtud, internetile juurtepääs oli pigem puudulik, siis see mäng oli see läbi, mille noored Viljandi poisid, kellel kõigil oli hästi palju juukseid peas, õppisid pulaga sõitma või vähemalt nagu arvasid, et nad õppivad sõitma, et mis asi on kickflip, mis asi on heelflip, et see mäng oli see, mis nagu tutvustas meile kogu seda maailma ja need sõitjad, need legendaarsed sõitjad, Tony Hawk, Rodney Mullen, rohkem ei oska neid nimetada, Chad Muska, näiteks, et need on ju kõik siuksed tüübid, keda meie teame, aga keda näiteks ma arvan, et no okei, okay, Tony Hawki teataks, aga näiteks Rodney Mullenit ma arvan, et tänapäeva 12 aastana mängija ei tea. Ja sellepärast on hea, et seal on nagu uuemaid nägusid ka, nagu sellised inimesed, kellega nemad samastuda suudavad. Uuemad näod olid minu jaoks veel võõramad. No võt, no siin ongi siuke kahe põlgkonna vaheline lõhe, et osad teavad, osad ei tea. Sina tunned, et Tony Hawk'i 1+2 mängust võiks siuke põlgkondade ühendus lüli saada? Jaa, vabalt. Minule jõudis täpselt samamoodi, nagu sa rääksid, vaata seda Viljandist, et mul oli ka täpselt sama teema, et ma ostsin mingi enda esimese rula, sellepärast, et ma mängisin hästi palju Tony Hawk'i ja mõtlesin, et rulatamine on nii fucking cool. Ja siis sa said aru, et see on päris nii palju raskem kui Tony Hawk'i. Jaa, oi blää, kui raskem see on. Aga mina igal juhul 4. septembrit ootan väga ja nüüd tänu sellele, et kui mul oli demo järgi nii suur soov, ma tegin selle eeltellimus ära ja 4. septembril kindlasti see mäng minu arvutil ka käima läheb. Jah, yeah, siin ei ole mingit kahtlust, mul on täpselt sama teema. Ma hoian kahe käega pöialt sellele, et Tony Hawk's Pro Skater 1+2 remaster annaks tõuke sellele, et Eestist ja mujalt maailmast kaoks selline tõukeratta kultuur, et me ei peaks enam kunagi ühelgi Simple Sessionil käima ja nägema, kuidas väiksed poisid koridoris tõuksidega ringi sõidavad, isegi siis, kui neile öeldakse, et nad tohiks seda teha. Jah, mul on ka täpselt see sama unistus. Näeme järgmine video. Ciao. Ciao.
dangerous now.